Sa technical, yaon digdi si Engineer James Oco. Sa information, si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, si Engineer Abilin Dontoralio. Yaon man po sa tuyang maskuladong PSG, si Rodel Cesar. Nasa tuya mampong pag-iriba sa lawas, mga karonda. Mapabot man kan sa indang mga report, pakikipagulay sa satuyang mga magiging newsmaker sa pahinginot ni AC reporter Philip Baracena. Sa mga may kumpleanyo po ngunyan, na Sabado, palayogan ko na happy birthday po ang mga may kumpleanyo ngunyan. Happy birthday. Sa indo po, Gabos, and may have many more birthdays to come. Saro na sa makumpleanyo ngunyan aldaw, ang sa kuyang bunsong tugang. Si Hermanang Michelle Pasiti, Naga City. Sabi ni Hermanang Michelle, 42 anyos na ngayon ko kuya. Ganyan ako, lampas ka naman pala niya ako sa kalendaryo. Pero kabali kay paman ako ang numero mo. Yan, pakabali sa STL saka sa bingo. Oy, Hermanang Michelle, happy birthday. May have many more birthdays to come. Ang mga nagbabati sa imo, kadakol-dakol baga, mga madi mo, padihon mo, dyan sa mga katrabaho mo sa City Hall Sanaga, o kadakol. Si Antinori Ellington, nagpapaabot man sa imo ning happy birthday. And si Antinori si Ninang Antinori ko, Nori Ellington, kan United States of America. Saro po sa major sponsor taman siya sa tuyang misa sa radyo. Ngunyan na pinyapran siya 2021. Mga misa sa radyo, RPNDCKI, hali sa tuyang mga simbahan sa Cathedral, Piña Francia Church, sa Basilica, Minori, ay madadaw po indig di sa RPN. Saka dyan sa, hali dyan sa Fatima Church. Makita ko niyan translation procession na ito talagang mga activities na nagtataong highlight sa tuyang kapistahan ina Nuestra Señora de Piña Francia. Ang patron kan Bicolandia. Ang mga nagbabati pa lang sa emo Hermanang Michelle, si Auntie Nori Ellington kan USA, si Regina Alcantara, si Ading Laborte, si Divina Bermundo, Isel Bermundo, kana CRO and CYDO office kang City Hall sa siyudad ning Naga. Saka si Attorney Marion Eloisa Ligacion and Mayor Nelson Ligacion kang Naga City. Ang kadakol na mga project sa Naga, mga iba completed na ang mga infrastructure project, mga pangkabuhayan, padagos man ang mga sustainable livelihood program ni Mayor Nelson Ligacion sa Naga City. Siring manhali kay Kap Boboy Salva, kay Ma'am CM and family, kay Hermanang Maureen Medroso, kay Hermanang Milani Mendoza, kay Mary Joy Buendia, kay Hermanang Mary Joy and family. Kipinsan na Margie Habana, Bula, si pinsan na Margie, garo na siya, residente na siya kanong ko. Hali man ki Romnick Galinera an sa tuyang pamangkin ki SPO3 Galinera kan PNP Ligaspi nagpapaabot man ng birthday greeting sa emo sa pamangkin ta si Niknay.
And siyempre halik kibayao kay Ruel na Pasiti ano. And very supportive, talagang sobrang magmahal kay hermana nga Michelle Mendoza Pasiti kang Naga City na nagsisilibar kan sa iyang kumpleanyo. Ika-42 anyos na pala ni hermana. So, happy birthday, I love you, and may you have many more birthdays to come. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Good morning, good morning, good morning. Sa mga pinsan tama na mga taga Bula, Nabua, si Juliet Saliente Jojo, always listening yan ha. May pa naka-likes na saka naka-send na kan sa iyang pagbati. Kaya palayugan ko ng good morning, and thank you so much for watching and listening sa satuyang programa. Sabi niya, Maray naramrag, tabi ka ni mo Manoy Joey. Pati na sa mga nakaantabay sa inyong programa. God bless. Thank you so much. Sa mga misis na masilibrar man kan sa endang kumpleanyo, happy birthday man sa mga misis, sa mga mister, asin di ba pang mga kabayan ta. Sa endo ka po sa happy birthday man. Sa mga mister and misis man na masilibrar po, kan sa indama na wedding anniversary, happy wedding anniversary man po tabi sa mga mag-arago. Magdanay man lugod an sa indong pagka minuruutan na maging dayaday garuna arog kan kaliputo kan tangguli kung dayaman ining sangkaka kahamis. Sa mga may kapiestahan po, happy fiesta man po sa Indog Boss. Mga tugang, may mga naghihinanakit sa DOH, maging sa Bureau of Food and Drugs Administration, na may mga taong gusto ninda aprobaran na maging bulong sa laban sa COVID, ining ivermectin na ini. Inot, barato da ang presyo kani kada tabletas. Kundi adit pa ng mga tao, basta mag-inom ka ini, tabaka ini, tabletas na ini, bulong ini sa kabayo. Sabi diba nga kita kani yung kurutipas ng kurutipas. Kaya magkakanigo lang na talagang dapat adalan. Kana Bureau of Food and Drugs Administration, BFAD, asin man kan sa tuyang Department of Health na mga ekspertong doktor, kung magkakanig umananggad ini yung introducer sa Nasyon kan Pilipinas, may nakaulay akong sarong registered nurse sa party kan Bao Camarines Sur. Siya naging biktima kan COVID, nag-positive siya. Almost 1 month na dahil siya nagluwas-luwas sa quarantine nag-home quarantine man lang nga ko idol. Ayun nga po. Pero nga niya ako na hospital ka, ayun nga niya. Pero nga niya, talagang nag-50-50 man niya sa buhay ko. Dahil na nga ko nakakangos, inuroxygenan nga ko. Pero sa ko yung sadiri sa naman niya yung experience niya. Sagod nga niya, nagtutumaraw ka niya yung ivermectin na ining tabletas. Makusog ngayon mati ko. Saka nga garo nadubli ngayon immune system ko. Garo ngayon nagkusog ako lalo. Dahil kaning tabletas niya ako, Diyos ko man sa mo, amigo. Baka nga niya ako mong tabletas sa kabayo. Ay dahil nga Joey.
Igwa talaga ngayang ivermectin na tabletas na sa kabayo. Sa ngaya siguro nga niya ko yan sa pigiinom kan mga kabayong piglalaban sa karira ano. Baka ngaya. Pero nga day man ta duwang klase nga yan, igwang bulong na pwede man niya sa tao. Kaya lang po nga niya ko, an anti-parasitic drug na ivermectin na sinasabing kabarato da kan tabletas na ni kaya da inaprobaran kan Department of Health. Sabi man kan ibang mga siguro personal man na opinionin da. Tabaka ngayon mayong shadilins dyan an pangyayari nga niya ako. Pati pa ng tabletas na ni plano pa gayad ngayong shadilins yan kan iba. Ano? Kaya ngaya day pa inaprobaran ta ang mga naaprobaran na mga pang-injeksyon itong mga pambulong sa hospital ko napapositive ko itong mga mahalon talagang kaya nga ni igwa ngayang nagbibil dyan ng sobra sa milyon ta sobraan kamahal kan mga bulong kaya ngaya mapupugrot mananggad ang gobyerno ta kung sige sa nang sige ang PhilHealth. Kaya pala minsan, nag-iiwal na ang administrasyon kan mga hospital saka ang PhilHealth. Taday kan inot, sige sa naman ako ang PhilHealth. Sige, pag diniklarang COVID, ang pasyente, reimburse sa mga member kan PhilHealth. Ma-reimburse man sa PhilHealth ang siyempre ang mga hospital para man sa indang mga ginastos sa pasyente. Sa mga hospital po baga inaapotolos ka na mga personnel kung ano po ngayon ng pasyente, member ka na PhilHealth. Kung member, sige, lag dyan. Ngargi kitang maka-claim ka na benepisyo manindo para sa hospital. Member ka mo ka na SSS, so pwede man ka mo mag-claim nin di ka mo nakalaog sa trabaho, siyempre, sick leave. Ay, dapat yan ngayon. Kaya lang, mayo pa man po ng God sa good sa ngunya ning patunay na bulong sa COVID-19, ining ivermectin. Pero may mga nag-iinom na po. May naka-istorya na nga isa ko. Gusto mo nga, Joey, mag-try ka. Abo ko niya ko. Pasensya na po niya ko, sir. Dahil ko basta-basta may natumarlin bulong na bakong prescribe o da ipig-resita ka na sa moyang doktor. Ta kami nga niya ko, may maurago na maray na doktor na pwede kong i-recommendar sa endo. Dahil ko niya ko ipapadaog ini. Sa sakuya sa naman lang nga niya ko ini yung opinion. Ang pinakamaorag na niya kong doktor na nabisto ko sa enterong Pilipinas, na gusto kong pasalamatan si Dr. Dennis Birinya. Maray na doktor ini. Kaya pwede kong i-recommendar na kung kamo may mga kamatian kailangan, pasya rin na nindo dyan sa iyang klinik Tamaray. Mabuot. Sakang nasunoan ko sa mga doktor itong magayon magpaliwanag, nag-i-entertain sa hapot kan mga pasyente, hanggang sa bukladan kaning libro. Mga itsura kan retrato kan interong hawak ang tao para paliwanagan ka. Yan ang saro sa nasunoan ko. Sakaan mga resita niya magayon, maray na klase. Kaya dahil ko basta-basta minainom niya ako ng bulong na dahil pigresita kan sa moya niya akong family doctor. Kaya po sana halatuntaan maging desisyon. Although binabagtakan na entero sa ibang social media, ini pong Department of Health, lalo na sa nangyaring ipinaluwas na COA report na may mga tuyaw ki Secretary Duque. Naharos ang kurahaw ngunyan kan kadakla ng mga Pilipino magbutas na ni sa iyang pwesto, maghhilig na, maghali na ta may mga unexplained kung ano ta may mga benepisyo na dapat itao sa mga healthcare workers na dapat maitao arog kan mga hazard pay. Totoo po 'yan. Pagal-pagal man ang mga frontliners ta. Pero alagad dayan na itatao ning buo. O ano ta abala itao.
na bilyon-bilyon pala ang pig-budget kan sa tuyang gobyerno para po sa Department of Health para sa paglaban ta sa COVID-19. May mga kagamitan na dapat bakalon para sa mga government hospital, mga public hospital. Kaya nga ako nagpapasalamat man sa gobyerno provinsyal. At least nakapapasubli kita sa mga public hospital, arog dyan sa BMC. Kaya ito po bagang ventilators, machine, 10 kayo dito o sobra pa. Nagkulang-kulang. O imbis na itong mga pondo na dapat para sa mga public hospital, na i-release ko ta na kan DBM or kan DOH sa mga hospital, di ko ta na susustineran po ang mga equipment, machineries, or machine, mga bulong, or ano pang mga dapat i-provide kan gobyerno sa satuyang pang-gobernong hospital man. Para sa mga pasyenteng tinatamaan, kaining kinakatakutan tang virus na COVID-19. Nag-uurugbon pa pala ng virus na ini. Masi. Por Diyos por Santo tayo. Kaya po, katatagan po dapat gibuhon ta magpakusog na sana kita kan sa tuyang immune system para da kita kaniyo tamaan. Ano? O, sana naman mag-isip-isip na sa tuya pong mga yaon sa Department of Health. Takadakol po ang tuyaw. May mga pundong da nagamit kaya. Ano yung tada pinaggamit? O, PhilHealth, intiro man na nag-aagragan ngayong unyan, tada man nagkakasundo ang mga hospital. Ang mga hospital man, suya sa PhilHealth. Magin ang mga clinic baga na mga lying in. Dahil man basta-basta ngunyan nakakaripan. Kana sa indang gastos, sa mga pasyente man indang nangangaking mga kababaihan sa indang mga lying in clinic. Siyempre, kung maaki ka baga, may gastusan ka man dyan. Inaapot man kung member ka kang PhilHealth. Kaya po dapat lang gayod ini pong sa tuyang presidente Digong Duterte paimbestigaran po ano talagang nangyari. Kasi kadakol na pong nagkakagaradan ng mga frontliners taman. Dakol naman nagagadan ng mga kababayan ta. Sa kaday na kita na sawa, baga ako sawa na ko kanina yung community quarantine na ini yung pabor bago pati. Pag nagkakaigwa ng upsurge or surge of COVID, bigla na naman mahigpit ka na community quarantine sa classification. Pag nagluwag, nagbabaan pa ang COVID positive, sa sarong lugar, mababa na naman, maluwag ang classification. Paarog-arog lang kita kay Emperme. Pungot na ang mga tao. Ano na ba talaga? Hanggang dyan na lang kita sa pa. Kung ba kong GCQ, MGCQ. Kung ba kong ECQ, MECQ. Oh, sige sana kitang rebay-rebay dyan. Pero ang COVID, sa halawig ng panahon, more than 1 year na po kita. Ano yan ta? Sige palagod ang langkaw. Kan mga nagpo-positibo sa COVID. Hapot ta sa naman po. Ano yan? Ano nangyayari talaga? Di ba? Kasi po, may pigbabarakunahan na lugod. Tapos, may mga nagpo-positibo pa. Mga nagka-quarantine man, ang mga taong iniisikyo. Pungot na nga ni ibang naka-quarantine na mga pamilya kulang man ang ayudang itinataokan sa tuyang gobyerno. Kasino naman ang gadan 1,000 pesos, 3,000 pesos, sa 14 aldaw kang daay kang luwas-luwas sa laog kan harong mo. Saan mo sa naman po kukuha ano sa imong gastuson? Nasaro sa nakakauyam sa padre di pamilya. Maging sa madre di pamilyang may mga trabaho,
na pag nag-lockdown sa sarong lugar, o di masindang income ta lockdown man sinda. Tapos ang ayuda sa naman po ka na kayang itao kang gobyerno ta, ining iniipi rice, siguro may mga dilata man nakadikit, noodles, baka may saro man na pidasong dressed chicken or pidasong itlog. Sa lawag nin bali 14 aldaw mo yan pagkakanigoon. Igwa man nalalakdaw na tiga-ayudahan man daang 1,000, 3,000, depende sa members of the family or number kan na mga may pamilya sa lawag kan compound kan sa indang residensya. Kaya puungot na nga ni ang mga naiisik yun. Kadakol na pating haraga doon sa administrasyon ni Presidente Duterte na kung ma-lockdown dapat magibunin paagi ang gobyerno kung paano pahuruson ang presyo kan mga panginot na mga barakalon, lalo na mga pagkakan na sige ang taas kan presyo. Nadengo na magsingil kan bill sa tubig, kuryente, telepono. Dangan tawanan sinda ning 5,000 pesos na ayuda kan sa tuya pong gobyerno. Kung baga, dakul man pala ng pira kan sa tuyang gobyerno, pero anen taday man tulos na gagastos. Although, may pagkukulang si Department o Secretary or si DOH Secretary Duque, garo may negligence sa parte kan pag-supervise. Tapos yan, pinaka-head dapat under his supervision and the Department of Health. Although dahil taman po sinasabi, taday man sinasabi kang COA na ibinulsa ni Duque ang nawawara or dahil nagamit na pundo. Bako man pong arog kayang, kundi siguro may parting pagkukulang as in kapabayaan kung talagang mahiwas man po ang Department of Health. Sa kawarak man ang sa iyang siguro po dahil siyang gayo nakapag-focus. Kaya dapat po talaga kayo asikasunin eh. Saka dapat ining mga confidential and intelligence fund sa 2022. Ano yung tasigisan ang langkaw man, ano? Malata sigun sa impormasyon, maabot na sa 8.63 billion ang pwedeng intelligence fund sa masunod na taon. Naapwera sa COVID-19 response na prioridad ngunyan kang gobyerno na nagtagama ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ninda kulang parte kan 2022 national budget sa mga programa na makakasiguro po kita sa satoy ang mga national security. Takadakol man pong kalaban po sa satoyang gobyerno. May Abu Sayyaf, may mga terorista, may mga kung ano-ano pang pwedeng magsakop kan sa tuyang gobyerno. Kaya dapat dahil na kita maging arog kan Afghanistan na nagkadudulag ang presidente kan Afghanistan kontra o laban sa mga Taliban. Kung baga sa mga rebelde man ang Taliban duman sa Afghanistan. Na yung ngunyan ang nakasakop kan nasyon na ini kan Afghanistan. Magin si President Joe Biden, pinaurli niya ang mga US military na yaong kuta na duman para magdepensa sa Afghanistan na government. Magin ining mga Afghanistan military, dahil naman baga nakipagbakbakan, nakipagbadilan sa mga Taliban, pinabayaan na sana, kaya ang Taliban na ngunyan ang tukaw para iyo ang padalagan kan sa indang gobyerno. O sana dahil na kita mag-arog sa puntong magkaiguan ng kariribukan digdi po sa satuyang nasyon. Kaya siguro po niya ko mas dinagdagan ang inaapod na intelligence fund sa maabot na 2022 budget. Na ilalaog po yan sa General Appropriations Act na duman sa Kongreso para aprobaran
kan sa toyang mauurag, madudunong, asin man mga uragon na mga congressman, pati na po mga senador. Mga local, ang mga alokasyon para sa national security sa nasyon, baka magabot sa 8.63 billion. Kaya ba na sa nasabing kantidad, pag budget naman sa satuyang AEP and PNP, dapat pakusugon ang intelligence kan satuyang Pwersa Armada kan Pilipinas laban sa mga pwedeng manakop sa satuya pong gobyerno. Pero alagad mga tugang, dapat gayud, ini pong satuyang pangapuda ni President Duterte laban sa korupsyon, dapat panindigan yan. Kung talagang igwang pasaway, buaya sa administrasyon, kung si Sema na buaya or parabon sa pirak kan bayan, dapat na sikada na po sa pwesto. Kung may mga mapatunayan po sa investigasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na may mga magnanakaw, kung igwang dapat na karasuhan ng plunder case, kung pwedeng hagupon kan plunder case, kasuhan. Dahita po duyanon, dahita po dipinsahan. Ang mga posibleng mapapatunayan na magnanakaw sa kaban ng bayan. Lalo na po ang budget sa mga national government agency, mga local government units, ginaanutan asin na haros katumbas nin pagpabulos nin ganot. Buwis na pinagtatao kan pinagkukulikta kan gobyerno sa mga tao. Dapat gamiton ng tama kan sa tuya pong mga opisyalis di gobyerno ang pundo na iyo po ang ginagamit nila. May mga nagkaurugmang mga local chief executive, maging mga punong barangay, dahil po sa igwang batas kitang niya na naaprobaran, na madagdagan man ang mga internal revenue allotment kan mga barangay, kan mga local government units. Alagad garo kulog payo man ang aabuton kung ipapasa na kan national government sa mga local ang patrabaho kan mga kung ano-anong obligasyon na dapat kuta na nag-aayuda ang national, baka dahil naman mag-ayuda. Kaya problema manggiraray po yan. May karahayan pero baad may puungutan ang abuton. Ang iba man pati ginigibuhan tulos intriga. O yung mga mayor ngayang madadagdagan ang ira ng dagaro, imposible ngayang magkandidato na sa mas mataas na posisyon. Tamas dakula na pati ngayaan ira na sa indang mariresibi. Baad ngayang masayang kung ipasa sa iba, ano? O kaya yan ang mga intriga tulos na naglalataw. Dawa kita daw mga tugang nagtitios-tios, basta dahil kita magpara i-stress sa problema. Dahil kitang hilang. Yan, iba man ng mga senador pati, garo uyam, sa mga pahayag minsan kan nasa tuya mampong maisog asin kumbaga sa maisog sa mga pasaway. Anggot si Presidente Duterte sa mga pasaway. Pero nagkapira pong senador ang buminilta sa mga pahayag po ni President Duterte na mayong nangyayari sa mga Senate probe
Pero dahil po yan palampas ka nagkapirang senador. Ana sinabi ni Presidente Duterte Duterte na dai paniwalaan o dai tubudan ang mga investigasyon kan Senado. Huli tamayo man da ang nangyayari. Puro sa naman investigasyon ang mga lokotoy na mga senador. Mayo man sindang ngipon para magdesisyon o taunin na padusa o magpataunin kastigo sa man na pinag-iimbestigaran ninda. Puro sa naman kay pagwapo ang ibang mga senador. Ang maurag ko ta, nagarok korte. Na pag napatunayan kang korte na may probable cause, as in pagdangog, sa itong nagireklamo, kumpletong ebidensya as in testigo, as in napatunayan na guilty kang korte ang sarong akusado, kaya nasisintensya. Dapat araw ko na kaya na kundi sa Senado, mauuyam ka lang magparadangog ka na Senate prove mananggad or hearing, kung may iniimbestigaran na sarong issue. Tadyan mo maririsa itong mga may adal na mauurag mag-English, mauurag sa legality, sa legal matters. Diyan mo lang maririsa kung siyaan madunong na senador or congressman kung igwaman na sa Congress na pinagdadangog. Para lang ipahiling ninda, maurag sinda magtara, mag-English, medyo eksperto sinda sa mga legal matters. Diyan sa naman, hanggang sa naman dyan. Tapos iniimbestigaran pa, minsan I have the right to, kaya itong sabing, may diretso ngayon kung magsilensyo. May mga araw pa kaya na simbagay, mabubisit ka lang Kaya pero, dahil man maako-ako ni kan mga ibang senador, lalo na ni Senate President Tito Soto III na plano man na kandidatong Vice President kayo din o Presidente. Ako, mas saludo ako kay Senador Pampilo Lacson, tamatan din baga ning duwang ini. Na saro sa dahi nag-aako o nagre-resibi nin pork barrel na mga senador. Ining si Senador Ping Lacson. Dyan ako nagbilib man kaniyong. Dahil bali mayo siya kayan, okay lang. Ang ibang mga senador, nag-receive kayan, kaya nagkakaigwaman project na ipinapanao sa iba-ibang reyon. Iyan kung ginigibo or kung ipinapanao man. Sabi po ni Tito Soto, baka na lingawan o misinform ang presidente. Kaya papadaran niya daanin report na Senate Committee of the Whole tungkol sa indang iniimbestigaran. Lalo na pong may pinaluwas na COA report about duman po sa issue sa mga palakaw kan DOH sa irarom kan pagiging pamayo kayo ni na si Secretary Duki. At yan mga togang, mabalik ako sa programa. Barating ko naman ang mga paradangog taarat yan. Ayan mga Facebook Live viewers. Sa mga nakantabay man po sa mga nakatutok sa Transistor Radio sa moya pong pagpaabot ng good morning. Kung kamo man igwang mga reaksyon, opinion, greetings, i-text sa 0948-241-7675 at sa moya pong tataandalan yan. Ilalaw ko lang ni mga hanap po, Sir James. And sa toya po pala na misa sa radyo sa RPNDCKI sa paabutan na Piña Francia Fiesta kina Nuestra Señora de Piña Francia ngunya na taon 2021 next month. Madadawang punindo ang mga misa sa radyo RPNDCKI. Hatod dyan ni Ninang Nori Ellington kan United States of America and sa iyang bilog na pamilya. Atod man ni Governor Migs Villaferte and family ni Congressman Elry Villaferte kan 2nd District in family and ni Provincial Administrator Luigi Villaferte and kan bilog na
probinsya po nin Camarines Sur, hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Atod man ni Honorable Abogado Fernando D. Simbulan and family. An maigos na municipal mayor kan Nabuwa Camarines Sur. Atod man ni Konsyal or Honorable Dante C. Oliva and family, City Councilor of Iriga City. Atod man ni top at chair or majority floor leader, Honorable Sani Maestrado. And family, City Councilor of Iriga City. Hatod man ni Bokal Manny Noble. And Shay Noble, kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. And ani ba patang mga sponsor kayan ipi-play at yan, ano? Si balang niyang nabasa ko sa kuya ng pig banggit sa Indo. Abeda, uya. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa indang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako si Sistine Fenix, 22 at isa akong medical technology student. Palagi akong nakababad sa mga computer, sa cellphone at may binabasa mga libro. Nakaranas ako minsan ng mga eye strains at dahil dito nagkaroon ako ng mga migraines. May nagsabi sa aking kaibigan na try ko daw mag-eyeberry kasi nakatulong ito sa kanyang eyesight at mga headaches niya. Ang eyeberry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng eyeberry daily after meal. Nung nag-take na ako ng eyeberry, mas nakakonsentrate ako sa pagsastudy ko dahil nawala na yung mga migraines ko. Maraming salamat sa eyeberry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia. ang gabos na sektor, kan sa tong rola, Kusog Bicolandia. progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia
Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sani Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Pinapasalamatan mi man po mga tugang nasaro pa sa tuyang sponsor sa Misa sa Radyo sa RPNDCKS sa paabuton tapong kapistahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron ka na Bicolandia. Viva la Virgen, Viva DL de Benorostro. Si Mrs. Dorothy Ibarita Amance, Chief Political Affairs sa Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Sa opisina po ni Congresswoman Josal Fortuno. Salamat na maray kay Mrs. Dorothy Ibarita Amance and family. Si Riman hali isa sa iyang mga kapamilya digdi po sa siyudad kan Iriga. Saro po sa talagang mga reliyosong pamilya sa tuya pong mga sponsor. Kaya pinapasalamatan ta po sinda sa padagos nindaman po na pagsuporta sa mga proyekto programa kan RPN DCKI. Ay, nakakuha kaya ako, nakaluntog. Nakalaknak ako sa loob. Di na ako nakatindog. Maugma. Nakalulot sa dikatri. Lumuwas mag-CR. Kamang. Salamat po, Gob. Naay ka, nagtawa ka, wheelchair ka na ko. Salamat man ako ka na. Mahal na Diyos. Pinabagan ako. Pinangaki man po ako, okay man po siya. Okay man po si bitis ko, okay man gabos. Kaso po, ang gamot ko, iyo po talaga ini ang inborn. Tapos subitis ko talagang may butog lang po siya. Parang na-infection po siya. Sabi po ng doktor, kaipuan po daw na putulunta. Nagkakalat na daw po sa infection. Saklay pong halik po kimix dati, Gogmix. Mga nag-5 taon man po ito dati sa ko. Nagdakula po ako ng perming positibo sa buhay. Kaya parang normal man po ang paghiling ko sa sarili ko. Kay Congressman El Rey Villapuerte and kay Gov Migs Villapuerte and kay Sir Luigi Villapuerte. Sobrang salamat po. Nakakatabang po sila sa mga army na talagang mayong-mayo man pong isusustento sa pansadiring gamit. Sobrang salamat po. Mga tugang, palayogan ko daw unaning good morning. Nagabos niya itong mga Facebook Live viewers man, mga yaon sa tutok mo niyan. Good morning po sa inyo. Sabi digdi ni Hermanang Monica Perique, kan Limasol Cyprus, good morning po sa inyong lahat. God bless. Digdi man po sa tuya pang iba pang mga Facebook Live viewers. Good morning man, sabi ni Sir Juter Alcomindaster Senior.
Yan kaya ang problema. At napapalaban na, finger pointing is not a solution for the situation. We are facing now, let the DOH do their job. Mahirap magpalit ng hinete pag umpisa na ang karera. Para tayong mga magulang na nadapa na ang angkas imbes na tulungan o nadapa na ang anak imbes na tulungan, papaluin muna. Yung mananggada no, minsan totoo yan. Ang pagribay ni na bagong hiniti kadipisi, lalo na kung mapuon ang karera. Ang mga magurang na nag-aalingkan mga aki o nag-aasikaso kan mga aki at napadapla ng iso aking pigaalagaan. Imbis na inuto na batonon o bagaman na tabangan na makatindog ta naglalakaw-lakaw pa lang suaki, binadas pa, rinapado pa. Ayan, duman yan sa mga magurang na medyo maringis. Karondang duty. Pero totoo yan. Ako may nailing ako na ibang mga magurang. Na itong aking naglalakaw-lakaw pa lang na imbis na tabangan na makatindog, makalakaw giraray, napadapla, dahil binadas pa. Pig akbot mangkutaan, napakabadasa, tig para yog-yog pa, pig pa para kurahawan pa, sin minumuda pa. Minsan, iyan itong mga magurang na pungot naman, ano? Lalo na kung mayong pagkakan, mayong kwarta, tapos mayo man trabaho, anagom, maata ng trabaho, buratsiro pa gayod. Gusto sa naman pagparabasugon ang ibaba, pero ang tulak gutom. Kaya pungot ang ibang mga misis. Pero totoo yan, duty observation mo. Mahirap magpalit ng hiniti pag umpisa na ang karera. Para tayong mga magulang na nadapa na ang anak, imbis na tulungan, papaluin muna. Sino ba ang kalaban dito? Di ba COVID-19? Paano kung ang ipapalit, mas tarantado? Panoon, si Marcos masama. Nagpalit ngayon, nasaan na tayo? Abot mong sabi, yung kampanahon, si Marcos, masama sa ibang tao, sa paghiling. Ito mga kaedad, diktador. Pero, ako, opinyon ko sa naman ini, dahil ko aram kung ano man ang opinyon nindo. Hanga po ako kay Marcos, kay the late President Ferdinand Marcos. Dawa nga ini diktador yang dictator, may pagka-diktador na presidente ka nasyon. Asi nagdeklara kang panahon ng martial law, kulpian nagka-rerimatikan na magdeklara ng martial law. Talagang militar ang pinairal kan panahon, talagang para sa pagdisiplina kan mga tao na mayong magkaigwa ng disobedience sa lado kan mga tao sa laban sa gobyerno. Pero ang binilibang ko po talaga, mga tugang, dating Presidente Ferdinand Marcos, dahil advance na maray ang planning, ang programa sa gobyerno. Just imagine, ini-implementar kan mga nagsurunod na mga presidente kay Ferdinand Marcos, mga concept, innovation and conceptualized papalan ini, kaisipan papalan ini, ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Sa iya pala ni yung utak, ini mga expressway ini, mga tulay na ini, mga overpass na ini, mga pati ining pagtanom, pati sa mga kabuhayan, pati ining mga sa mga infrastructure project na ini, sa iya pala ini yung mga pinagplano na pinag-i-implementar na lang kan mga nagsurunod na mga presidente sa iya. Kaya arog po kayan ka bright, ka dunong, miski mag-intablado ito, magtaram ito in front sa publiko, matong kodigo. Saro pa yan sa ipig-anga ko sa iya.
na pag privilege pag ano siya inapod na mag-speech sa atubangan kan mga namamanwa ang Pilipino, sa atubangan kan mga man iba-ibang presidente, kan man iba-ibang nasyon. Pag ini na magtaram, fluent in English pati ini, lamang ko di mga tugang pangkasuro sa abit. Namba kung araw kan ibang presidente nagmumulo-mulo, kaorotal na magtaram, saka ito bagang garo, masusupog ka minsan ta baka sumaabitan na pag-English, baka tatsaran pa or magsabit pa sa mga planning and program kan nasyon kan sarong presidente. Kaya ang obserbasyon ni Joter, haraniyo na maray po sa katotohanan. Na akong mismo, ang bagas kan panahon mga tugang ni Marcos, napakasobrang barato. Baratong maray kito ang mga barakalon ta. Miski ang mga presyo kang karne, presyo kan mga sira, garo very abundant ang pagkakan kang panahon. Ako, elementary pa lang ako kadto. Namati ko na talagang barato. Magribay na kaito si Kuri, nagpuunan magralangkawan ang presyo kan mga barakalon, pati mga bayaran sa mga utility bills. Isus Maria Yosip nga nakuwadi. Magribay pa si Ninoy Aquino, Gloria Macapagal Arroyo, Irap Estrada, Diyos ko nga niya ako, Garo na niya ako spagheting pataas ng pataas ang presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Iyan ang katotohanan mga tugang. Maski ngunyan sa administrasyon ni Presidente Duterte, hilingan nindo na ang presyo kan mga bagas. Dalihon pa kita kaning rice tarification law ni Cynthia Villar, tapos ang mga parauma. Bagsak ang income kan mga parauma. Kita man na mga nagkakaraoning bagas, intero man na ng problema, tabiglang nagparataraas ang presyo kan mga bagas sa enterong nasyon kan Pilipinas. Di ba? Hilinganan nindo yun. Sige na ang mahal kan barakalon. Pati ang karning urig, karning damulag, baka, manok, mga sira sa dagat. Baga, sige ang taraasan po. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Maski ang mga bayaran ta sa mga kuryente, mailing nindo pati ang bill, kampanon, sadit sa naman bagang papel. Araw ka niya yung mga siguro 1/4 size o 1/8 size lang na papel. Iyon na yan ang statement of account. Bill na marireceive mo. Ngunyan, ano niya ako niyo? Naglaba na. Kada akol mga additional na mga pigdadagdag na bayaran sa mga member consumers, sa mga electric cooperative. Ilinganan nindo yun ang pagkakaiba, di ba? At may pinalidad na, may interest pang pigdadagdag, kung ano-ano pang mga systems laws na ang kapirdihan kan ibang mga electric cooperative ipinapasa pa sa mga member consumers. Kasi gan laba, may mga transmission, kung anong pagpaparalagdag dyan, mariribong ka lang hanggang sa magtumar ka ng bulong, kababasa mo, ano lang ito, naglabaan ka bill na babayaran to sa electric cooperative. Isus Maria Yosef, Diyos ko. Sabi ni Hermana nga, Maroa Yasero kan Japan, good morning dapo sa Endogabos. Oy, dahil pagkatapos pagbasa ka itong nagayong-gayo ng mensahe, reaksyon, opinion ni Karondang Joter Tersinyo. Mahirap magpalit ng hiniti pag-umpisa na ang karera. Para tayong mga magulang na nadapa na ang anak, imbis na tulungan, papaluin muna. Sino ba ang kalaban dito, di ba COVID? Paano kung ang ipapalit, mas tarantado pa? Noon si Marcos masama. Nagpalit ngayon, nasaan na tayo? Lugmok tayo sa kayo. Peter, Joter, sumpayan ko na di. Lugmok tayo sa kahirapan. Pero ang sabi niya, nasaan na tayo? Lambang gibo nga ni, pakinabangan. O, yun na yan. Kaya, buntot mo, hila mo, may mga tataraman bagang araw kayan mga gurang. May nagkukol sa kuya. Sorry po sa nagkukol. Dahil po, taka mo masisimbag. At naka-onboard po ako.
Pasensya na, naka-onboard ako. Sorry. May nag-ano sa ko, may nagko-call. Oy, good morning. Naka-watching pala si and nakatutok sa iyang transistor radio. Si SPO4 Richmond Ibarita. Nag-watching dahil siya sa kuya abang titipig ka na. So, nga idol, naglaba ako, idol. Nakapamaraman niya ako kan sa kuyang linabahan. Kaso bang nga idol, nagplansya ako, ungon niya nga idol, nagtitipig-tipig ako habang nagwawatsing sa musigi ko ngayong ulok sa di baloy. Sa agadaan naman ang duty niya sa Camp Ula. Si SPO4 Richmond Bonibi, nag-watching sa tuyang programa. Tapos si pa yung nag-watching sa to. Ay, si Manoy Deri Ibarita and family. Kan na syudad ka na Iriga. Nagdadangog po palansinda dyan. Mga sadiring tao pa ini. Ni Ma'am Dorothy Ibarita Amanse, ang Chief Political Affairs Office of the Congress of the House of the Representative, sa opisina po ni Congresswoman Josal Portuno, duman sa Batasan Hill sa Quezon City sa Kongreso. Nag-watching si Ma'am Dorothy Ibarita Mansi. Sa major sponsor ta po sa Piña Francia, sa misa sa radyo sa Piña Francia 2021. Digdi po sa RPNDCKI. And sabi digdi Idol Joey, sabi ni Deri Ibarita, dakol paman gayod amas maray ki Doki. Pigano ko lang po niya, as ko lang ang pagbasa kanya yung reaction po nindo. Taon yan tadi salidan. Dawa isorbe mas dakol aabo ki Doki. Yan. Mga reaction po alis sa to yung mga parantabay. Kaya kung nagantabay si President Rodrigo Duterte, mas marami pa naman daw pong please greet Maroa Mendoza Yasiro Sergio. Ayun po. Okay. Thank you. Greet ko na sa bago. Thank you from Jimmy Guanzon and Monica Perique, kay Hermana. Nag-watching man. Sa totoo lang po, arog po talaga ni Kaini. Mr. President Rodrigo Duterte, sir, we love you so much. Lalo na kung si Doki, ribaya na po talaga. Tagrabe na po eh. Ang negligence na sana, sabihan tanang si Doki, dahil man talaga nagbulsa. Dahil man siya nangurakot sa ipinaluas na audit report kang COA. Dahil man nagtataram ang COA na nagbulsa nining pirak. Hali sa kabankang gobyerno. No, dahil man po nagtataram kayan. Pero negligence igwa sa iling ko. Kapabayaan sa pag-supervise niya. Kan programa, lalo ng implementasyon sa programa laban sa COVID-19 na ang pirak ang pundo, itinao na, pigbadgetan na. Kan sa tuya pong presidente, kan sa tuyang gobyerno. Aprobado yan kan sa tuyang mga legislador. Ano na neglect niyan na dapat itong mga pundong ito para sa mga public hospital, para sa mga machine, equipment, bulong, mga PPS, sa mga doktor, takitang mga pasyente. Mapad-doktor kita, madyang kita sa hospital, agadang kitang 100 pesos para da sa PPS. Nasurusulot ta. Surusulot ka na doktor na ma-check up sa to. Una iling nanindong katarantaduhan. Igwa man sa napalan ng pambakal na PPS para sa mga hospital, di ko taan nakitang pasyente, dahil nakita nagbayad ng 100, dahil nakita siningiling 100 para sa PPS, pagpa-check up ta sa mga hospital. Mali o tama? Correct, minus wrong, sabi ni SPO4 Bunibi. Correct, minus wrong. Or correct? Correct or minus wrong? Pambira, no? Kaya po kadakol na talaga ang gustong ribaya naman tamay. Baad po, baad lang, or tibaad. Na mas may maurag pa, mas maalisto, as in mas kapable pa man gayod, na bako sa naman ng Dr. Doki Manay ang dapat na maging secretary kan Department of Health. Takon maurag ini, dahil niya ko na
napabayaan or na-neglect ang ibang mga priority na programa kan gobyerno, nangurog na kan DOH, laban sa COVID, ininasan ang mga hazard pay sa mga health care workers ta, mga nurses, mga gusto na mag-wiril ka. O paano na? Po, Tatay Digong, kung mag-boykotiyo na niyong mga doktor, mga nurses, as in iba pang mga healthcare workers, na dahil na magtrabaho. Paano na kung magparasitive na kita sa COVID? Manang doktor, nurse na maasikaso sa tuya. Paano naman po ang sambayan ng Pilipino? Kaya kung mapupwede, please, sabi kan mga tao, kan mga Pilipino, tumbanin naman yung sekretary man na inisa sa iyang pwesto po. Uy, Diyos ko po. Ay, inda tayo. May mga kapabliman. Garong man yan digdi sa siyudad kan Iriga. Sabi digdi sa siyudad kan Iriga, Joey, ano daw ngayon kung ang City Hall, maglaag man ng taga-Iriga man, taga-dakol man ganyan kapabling taga-Irigan doktor, nag-ibon ta ngayon digdi yung City Health Officer. Tanong man niya ako, ikaw na bagang City Health Officer? Ang City Health Officer ta ngayon, di ba ko man taga-Iriga? Sa ito ngayon nagpupuli naga. Kami ngayon mako aning certificate, health, kinuka dyan, health certificate guide or clearance sa opisina. Mig para ulat pa ngayon, minsan nga alas 10 na ngayon, umudto na mag-abot. Ini man na City Health Officer man sa Iriga. Kaya dapat ang sanggunian panlungsod ngaya mag-recommend through resolution gayod kay Mayor Madel Alpilor na please na kung mag-assign kita Mayor ngaya digdining City Health Officer itong kapabli taga-dakol man yung kapabling doktor ligning taga-Iriga na iyon ang i-appoint through recommendation of the sanggunian panglungsod na maging pamayo or City Health Officer. Nangarig ngayang dawayaon digdi sa arong niya, sa Iriga, kung may mga taong kaipuan ng health certificate, clearance, lalo nang may mga problema nga kita sa pagbiyahe, minsan may mga inahagad ngayon sa pagbiyahe ng mga certificate from the health office, diyaon lang ko ta nang iba kung maparaalat pa ngayon, abala pa ngayang maray, Diyos ko po, baga ngayon tayo. O garuman ngayon digdi sa Department of Education sa Iriga. Dapat ngayon tabangan kan lokal na gobyerno kan Iriga, kan mga nakaturukaw na local officials, mga sanggunian panlunsod, asin ni Mayora ngayon, na dapat tangarig magkaigwang kwalipikado kapabling superintendent kan Department of Education. Tabangan ninda nga itong mga postmaster na pati. Itong mga gusto ngayang makapagmasteral na mga teacher na kung igwa kita ngayang graduado sa Master of Education and kung ano pang dapat masteron sa edukasyon kan sarong teacher, suportaran kan sa tuyang local government. Tangarig ngaya naan maging DepEd superintendent man ngayon kan na Iriga. Dapat taga-Iriga naman ngayon. Dapat araw ngayon kita kani mag-isip. Bako ngayong nakiging mga pamayulugod ngayon yung mga agdayo, mga dapat ngayon. So, local government ta mag-isip man. Tabangan ta ngaya kung si man ngayon dyan itong mga teacher ta nag-i-eskwela ng mga masteral degree sa Master of Education, Doctor of Education, tarabangan ta ngaya. Budgetan kan local government. Para ngaya pag nakagraduar sinda ang ilaag na graduado sa araw kaniyong mga requirements para maging DepEd superintendent. O di yun na ngaya. Di gwa na ngaya kitang taga-Irigang superintendent kan DepEd. Nyako, correct, tama man. Sa kaya ngayong DepEd na naman pati ngaya, igwa na naman ngayang ginigibong pakante sa enterong nasyon. Ano man niya ko yan? Ini ngayang a million flowers bloom. Ano yan? Blooming o bloom? Na nagagastos ngaya, ang mga teacher, iyo palagod ngaya ang nagagastosan. Tagusto man ngayang magdakulan mga burak sa palibot kan mga eskwelan sa mga elementary
elementary gayod, high school na mga eskwelahan, sa mga pampublikong elementary and high school gayod, para gayud maburak, dakol na burak, na mga masitas na nagbuburak, nasigi sa ng burak, kabuburak. Nagagastosan niya yan yung mga teacher. Na dapat nga Joey, ang budget na dapat gamiton digdiyo sa siring kaning programa, magan man yan, suporta pa na magkaigwa kita nin friendly, environment friendly, maging araw kaning sistema, edi kuta na hali nga sa budget kan DepEd. Tang DepEd nga Joey, igawin na po na maintenance of others expenses and other expenditure. Garo-araw kayo basta MOOEE. Garo-araw kayo na dapat nga hali naman nga dyan ang budget. Ba kung itong para pambakal naman lang kuta na ngayon bagas, panira, pambayad sa kuryente kan teacher, mababawasan pa dahil mapurlok-pulok pa, nin magbakal sindaling masitas, pananom, na nagbuburak ning milyon-milyon sa palibot kan sentang mga eskwelahan. Yan naman tayo, Secretary, Diyos ko po. Kaya dapat daw kan pati maning DepEd Secretary man ni ribayan ta naman ning hubin-hubin man lamang na Secretary na kan DepEd. Na tayo, namumroblema na nga tayo. Kaya ning COVID-19, dagdag pang pasakit asin stress sa mga teacher man ini. At namumuda na pati ang ibang teacher, nasasala-sala naman pati da sa modular. Pati mga spelling. Sabi nga ni sa istorya ni Philip, hukil ngayon Magellan. Napotdakan si estudyante, ano ma'am is answer namin, letter A lang ngayon. Kaya nga pagsabi ko siya talaga ngayon na gano'n kay Magellan. Ay pangyayari tayo, Diyos ko. Ay naku tayo. Sa kasaro pa po, garo, sige, Consyal Rosorol po, ma-privilege speech. Sa masunod na session regular. At siya baga, may eskwelahan man siya. Suportado niya man ang mga teacher. Magin ang DepEd. Suportado niya man yan. May mga programa mabaga ito ang DepEd. Sangon yan nga ni, suportado man kan mga local officials tayo, other, gabos man ang mga sa probinsya ng Camarines, so dawa si Gubmigs, mga mayor nagsusuporta kayo ng brigada eskwela, tapos brigada pagbasa. Gabos hindi nagdudunar sa mga sa DepEd din na minsan kas, kung ano pang pangangaipo, gabos po susuporta man po kaya. Pero ma-privilege speech siya. Tangarig surugon ang mga teachers na garo nagko-consumption man kayo. Mga korokantes man na ini, yung a million flowers blooming na ini. Or bloom na ini na imbes na makapokus ang sa to yung teacher sa paggibo ni mga modular materials or module data magpaparabungkal nindaga, magparadisponer sa mga tindahan ng mga flower shop na makabakal ni mga mga pananom na nagbuburak ning million flowers. Ay inda tayo, Diyos ko. Ay inda na tayo. Programa na ini, Sustainable Livelihood Program. Dapat hindi po to para sa Miguelito, hindi po to para sa Tong-its. Gamitin po pang puhunan nindo, pang kusog sa negosyo nindo, pang suporta sa negosyo nindo. Ako po nakareceive ng pandagdag punan po sa pagtatanom ko po na ang tinatanong ko po, titinda ko po tapos ang dadagdag pa po ako, nag-aangkat ako ng iba para po dakol po. Papasalamat po ako na igo kaninyo. Ako po gusto ko man po talaga na makatapos mga aki ko na makadaragdag po sa pagbuhay niyo po pati makatabang sa among. Sir Luigi, salamat po sa tabang na tinatao mo sa mga programa mo. Kaya po ako po padagos nang iidolo sa imo, nagpapasalamat na sa edad mo pong yan, na hubing ka pa. Pero ang pagserbi mo po sa publiko, sa mga tao na arugme, lalo na sa kasarabitan, padagos mo pong tigdigibo.
Mga tugang, sa reaction paligdi, tama ika, Idol Joey, negligence talaga ni Duque. Maloy talaga, kaya dapat alinon na pang-route sa gobyerno si Duque from Diri Ibarita. So, thank you sa mga nag-support, nag-antabay, nag-watching, nag-paabot ni mga reaksyon, lalo naman kay Joe Tertersinio, na nag-paabot man po kan sa iyang opinion, asin si Diri Ibarita. Ako po luay-luay ng mapaaram sa kuyang programa, sa mga dahi ko nabanggit na mga Facebook Live viewers ta, kay Ma'am Alicia Malondanera. Good morning, thank you so much. Kay Rosita Rombaon Neri Marinaga sa Endo, Gabos, from Davao City, pero taga-Irigaman po ang sa iyang pamilya riyaon digdi. Very well said, sir, sabi ni Rosita Rombaon Neri. Thank you so much po sa mga reaction nindo, and God bless you always. Stay safe and healthy. Ang tabayan na masunod na programa, The Lady in Red of RPNDCKI, Honorable Councilor Ilma Dilima Gaspi. Standby po kita siyan masunod na mga programa. Mas dakol ka mong makuha ang informasyon sa iya sa urulay sa barangay. So, ini po si Joey Lim. Sa technical, si Engineer James Oco and Abby Toralio, Lyndon Toralio, si Jimmy Guanzon sa information, and Rodel Cesar. Salamat kan sa indupong pag-antabay.